nishi, ningu kümtsü, okhapa ko. Atsala kivi ningu kümgha tsüna. Alo kivi shipsho kivi yono, omre kisha mishimthe. Shili ni kikau kiti, ye asü shuva. Timi ye, hi timi kilo kikhu püzü. Ile pu ile tsani ne yu. Pu ile kiti poko ju pu, pa ju alo kela uno. Pa kükütsü, pa kilini, poko alo kuchi. Kemoni ye tipau vecheva ke. Pilumo, pilumo, pienga muni tipau do vecheva. Sabbath Council no. Ina kala kala wongela. Sabbath ya atho tsümla. Ikimu. Opela Sabbath ku missionary, Mission and Evangelism Department Extension, shitsüghü upenke o ministry kula kümtsü olo khizbuali. Ishipi agiye tsün, tipau kikülana mla cheni. Ike, panongu no ilap chiketei. Hindu mi pana tsüni, Muslim mi pana küthü, Catholic pana küdi ishiti, puli ngolu keve chona tuko alo akolo sasana. Nye timzila putu kondu akuto kumo. Akin shiti, ibera ba akin shilin, ikemu nye akin tim kumo ke, akümtham ke kishipu apuram lo akin tim zila ke. Ipikeu, nye timzila putu kondu heche ba ke. Veche si khewa ishipi pe akin kemu. Akukuno, kuzuno, ningu ishi kümtsa, kuloji ena, kupukile kemu, khakhekile kemu, ishighi. Ivila ivitilo kemu no, ema kucha iko denomu kumona ba, kugonomu ema no shoki kala kike, kati uno pano sasik shoki kepi, akapo shipo ivekeu kete, amu alola shikiti kyo sira amu kichani. Itishi tano alo, otukti kuanani, atapu tukta ati sipepani. Eno kümsa kuye, Pastor Chaplain pelo, otuki pipeni kümsa kemu. Akula kulo sili ke ono, katina, akpo ves ves mono. Momo, akpo, tujile kishumu. Di bitsin ke kümsa kemu, pike kuna pike kulki. Kichimi shipu ghai kumu, asu shuwa kumu. Uta kepu, shikithe kepu. Luna lumanamu, pima sakepu, tipo anike. Ito tono. Shiri ni kakauna atsa ku yewono pashikithe. Kichimi ko shuwa kela. Nono kumana, osu okuzana ayepu ande akhakuwa mepolo, akhana tiandige no kichimi kuwa na shi. Nono kichimi kukhu pe pia sa kine, ike tono ite kite pa ke, ishina mu kite, ishina kunu kite, ako poshi ko muke. Ila ande akhaye mepu, ite tunu wala so ko ko muke ne. Tono popes atalo shi. Imlo ni ne sha kyu. Nung ko lu pe zani. Ipu te. Nongu ipula. Nishi pipitsülo, o ampiu ishipi ipula tsa popesü pitsüle ke. Taunono nere ado tipau, pekiti eno kusü regulani. Taunono itiji ilu topic ye, Jeremiah ke 17, ajo 14 la. Nishi pipitsülo o ampiu ipi popesü pini kutani kemu tipazu. Aghi tipaqo olo pütsüri alelaki, pasingko initial. Iye, nukümtsüni, ikemu topic ile. Topic ile no topic shani. Ito tono, ipo pini shani. Kha ni kashi, pula ni kashi, cheche kemu, ina Christian school ya tomo shiwa kela. Ipo ye ya kutsiko ya kuka tomo shiwa kela. Ikemu. Ina khe ye wo ikupulu, ye wo lo kutsiko pe mani. Paha paha mo kashani, khalu je mo khalu je kashani. Taono no, niu itichi. Aka, le kya ki bu ishmani, kemanye, atebo akibishi, ni ko problem consultation. akukina, kichimi shiakeu ghe pidiri shiakeu teke. Jeremiah 17 ajo 14 lo. Tilehi, pulaki, bibeba ayu tini to ayu, abo khasha sini to ayu. Kikiu ka tingele shi. Khobu keu ka vren yo, khobu keu ka tingele shi. Jeremiah 17:14. Ampeu ishi pili tsülo, eno ye atokutho venani. Iha kholuve tsülo, eno ye khaluvenani. Noye ino shekhe chekeu ke. Ningu itishi, eno ningu nhetsü, ningu tsato shipu sajeli kutani. Akhomqo, shipivitsü ipu kümza bayu. Aküsüjeli kümza shipivitsü kepu, nipela khabayu. Kemo shipivitsü ithulu labayu. Ashi kukholo, amu kukholo. Niqo kukholo, niqo kukholo, niqo kukholo. Piphemo po amu hopu. Amshe peghenye tsakha akishi, animu piphimsa, pikhimsa, pikhujo. Ishipu, kümtsü pütü tashela. Aye kipemna kipemshela. Public na public shela, sakam na sakam shela. Pütü tashela amlo. Piphemna kimlo, kısükhapu, akimqo keniqo. Ikemu, hikümtsü Jisü no shipüzü nani ibe. Hikümtsü Aghungu shipüzü nani ibe. Lo va ke. Ikemu Ampeu no shipüzü la pa thosülale ina ksa ni ka ke wo kilo ni kitoi chikhoi ko hoi mshomo ke lo. Pui le ke ni ko toi itari ne ko wala te ko thoshi bena ke itu zagi de ba. Ningu Ampeu lo ningu chilkeri shimoye. Kema ningu no chilkeri te, ningu no kape ko shima sane. Tisha no, ni küsüvinai. Ni shi küsü, ningu küsüvinai. Kemu, ningu no tili ilo mona ba. Ata na bia na, ikhoni ti, khoi lo mona ba, vimla gini. Vimla. Akum ko, kum ta ule ba. Aye ta ule ba, no achievement, no success, ikemu ino. Iri ako simo du, ino kümtsü ka ule, ino simi yeghi revival, camping, crusade züghi keu, ako utu, ako hamle ye utu, utu upepai, utu upepai, ame utaki, ike, ako akha kuthan, mkula ki sema khashi ye, ya kuchighi sai, khashi bela, kema isimpi. Reset kole, ye pa ye, ampe akhu kuja khati pila pa amho ke cheke, pa ye kumla ke pila bi ini tsin ke la, ishe be shin du lo mo ye bin du lo, abi hu za ta se lo, le kutu ta le se kha ke ba ke. Ako ke je revival camping crusade ke le po reset ta. Kisikimi ke la, ke de, shi ki bi ye ke po kuta. Eno keu mla kena, kite mla ke tipau li kita shi kita, register kha kita amko, amko, amko shi aje. Ike ho, kashi pele ye kumpi. Ye no amko chile ga ike. Ike mu, khai kumo lo lo. Amko utu akha kithu. Mkula ke revival camping tsükeu, zerbe bai. Hamkuqo lo ye uta ke tsüghi po huno, yekhu kithe, yekhu kithe, yekhu kithe, yekhu kithe sü, inyemu no bai. Kema hamkuqo lo uta ke yekhu, yekhu tsü no na ba yela, nde ofukhi sü kithe, yekhu kithe, ano na ke pa thule. Ishi wa. Ike, ena. Imlo kila na tokono, imlo kikisha akeu ye. Kimte. Panongu no jubi shinche kezina. Toku jubi shinche khashina. Rubamili kusike, kimte na, ike na rubamili sike. Panongu inyemo pu, tipau kighi. Tipau mi kighi, tipau kulise, jubi lo jubi kuluke. Ako na ino mo kere. Panongu seminar isi, certificate isi. Nono ikemu kemu okusim la kemu. Nono ahu tsa kibila tu tipau inyemo pu, ningu tipau inyemo pu kulise pi. Ningu jubi la shuke, se niye kala jubi shi ke pa ulo, ka kusim kumtsi la tu na, shi no kimte mkitani, ningu na pa kita ke we ipi, action isi pu ba. Ikemu tu o ke chuna ke pi. Panongu ino mo, certificate mo, seminar ko kumtsi isi pu. Timni kukite, timni kukite, uta keu, yuna ko, niu ambera ki ki te patho, niu ambera ki ki te patho. Ni ka mi, wa kasala, pa ma ke ko, apu, la kya la ki pa na, awo, kasuo, ambera ki, ta, ni ke wo shi wo ye, mo, ambera ki, veje ni shi apu, shi mo ke pa, ni ke ni. Hekela ke sinya. Ambera ki kulupu ke sinya. Ni kuku ita ni to. Loje ma ato, kuza ama ato, kuza kujipa, ayula za kujipa. Amu kome, amu kome. La. Ni wo tuko kola ni. Kiu kuziwa keno, kiu mle kwa keno. Niye Alhou timi ke thoromo ke, Alhou no Alhou tsa tsa ba nge ke to no, chimbi ke ka than ke te onua. Utu ke ka than ya. Utu ke utu na ya. Ibe na ke shi ko. Pu ile to ni shi ko o le je ke shi a tu te ni je mo ba. Ibe na ke ke o ke la ke ba a ni ke ba se. O ku je ko o le shi je ke mo sha. A ko ke ni je mo ba. Ibe na ko ba ye. Akitime ye kivini pesü kuno kutsa kemu, itaghi amo patholo, ite amo patholo. Ishimoni, ishimoni lai. Ishimoni patholo shimoni pu. Puto wa khanamu. Puto wa khanamu. Nyeno unu kha chingike. Saba ku kutsa unu kha chingike. Aku keu je ikukela, aku keu je ike kai nena, ni kai nena, ithulu ani she. Saka kuko dolo America yu. Iwu na mri ni kyu ani. Nye tishi kyu la. No ka no ka ni. No ka ni ka ni mo na ni ka chi. To no. O kitsile pu ni ka ni ko kyu la na. No ka ko kyu la ho to. Tipau kikina pulun thono, ene keu kumo kemo, ene keu kumo kemo pulun de. Nore ito ve pu ishi pizle no adu. Jeremiah ke kuthu alo pu kino, ampeu lo khaide lo, ampeu lo khaide lo, pana ishi pizle nani. Ni uno, kisikini ishi ve keno, ni uno, tsena, kana de. He ala ala ni ma ke, ike hospital ve ke. Ikela hospital kela doctor mtula kela panna chekha pa chekha ka da pa ko tishana dawa ki bit ko tishana le ko bichi. Ike mo sanye mo hospital mo na pa ya na aksi ko no ya kha ki the ya kha ki the mishi she ki the ishi pu tishana vim na ki ko tipo shi chi. Te no ina azara ki ko le ta ki ye. Ningu no shikipi phunge thono na, pani phunge ma ke, kemu na pa phunga sa ke, ningu no kile pu ningu si kile pu, kiu shikite pa, kiu kile ke pa ni, pa pu shikite pu kile pu, ningu ya api phunga sa ke. Tawo no, akom ko. Pani shi business ita ke mo, ina pa phunga ke ko, ina pa lo ke ko. Eni iküsü ko ishi sani la, ishi sani, ikiri na sani, ikuru sani, iküsü na sani, ipi, ningu no doctor pile pena papa na tuko kikina dawa tike tui, ningu no ningu pio Jisü Khrista lo ko, ni ishi ozle ye ga ye, ningu to mo ko chimo ko ni kene, ningu he kite be kite kene ko kumtsa khapo ozle ga ni. Ono no, ye kene kene to no, ilo ko no ti shi bitro bi pena pa ko shi ni. Mliamo, mlinchimo, nkemo ningu no, ni alana ni shi kula ja ke toro. Ni kubuli thamo te, ni kiri thamo te. Hong no, kisikini kulo kini ipo ashi kisani awu kisani. Ni wu ide tine wo, ko no ni la. Ila ide lo, ino oshi bizini itiba ide no. Timko lo timko la. Kono mla pia, akiti kono mla pia, sakwa kono mla pia, ayi mla pia, mushu kono mla pia, ila ine, ino oshi bizine, ila ine, ino bukutine. Obela mbukuta mkhopenke, osha shi bizine ko, kono mla pia, kono pia no, kemo ni kwa ho ni, Jisü kina, ila khaite no, ino oshi bizine. Eno obela buzu no ki asha ki sha ki, tipo thok thok, obela de benke, da ki, ni Jisü Kristo lo, ata ko kasi, ni mla pia. Ono no, ningu itiji. Hami ye bil po vene. Kema hami ye bil na po ji. Ikemu. Kono no, kebe po pulge po kono bil po na. Jisü na bil po ko pulge oshi bil ba, ye biti. Ina akpo lo khamlo ke. Ike, hi te ke, ina aksi ji ke na la. An ro mo no ke aksi ji ko che de la, i u ji be ko ke nda ke. Bin ke khamla, len ke la, ke la khamla. Ike, ina azala ki, ila ike, ina ishi akwe pa khake, ishi nzaku. Nyeku ngo vela ike mo kupulukita masala kila mo akutu. Ina sha, ina tula, ina sha, ina kila kita kini. Mo kupulukita masala kila. Nyeku ka ike mo ina sha, ina tula kini. Ya. Ka ka mo na ike mo ina sha, ina tula da mo. Chang ni pa ka ke sha tula. Ke mo kupulukita masala kila. Nyakumkaha ikemu te ina shihena zülübi. Iwu na pukupe shipu. Parusi zike. Tage bishi. Amna kimena shi, omena shi. Tiu tei. Pulu kipe shipu, pukhe kipe shipu. Tishira ni yu ikupulu te ani bana bani bana. Nyekho bana. Ikemu bana tishi cheni ikeka. Kishi mono ka, ikwe pukwa kile mo ndake, tawo mono antu no, nibula pa ila haite mono. Mono kyo kyo mo sa shi chara mo na tumsa khala, ipo ila te mono. Eno, tipukwa tumsa khala ipo, eno oshi bizine, epike. No, ashi kisani, akisani, eno ko. Nyo akisa, kumta pa. Nyo kisi binke pika kumna, akisa ipo. Lütü kisim, akibo kisim. Akuko küsü, akaku küsü, aküsa je kutomo. küsaghenani. Opelo küsükimtha keu akuko mna mna küsaghenani. Opelo küsükimtha keu akuye kipe akuangna, ghenguno omne niku aksüpu aghena pütü tasela bai. Hipau kümtsü timi ye shimla. Ipjeni kemu Aro no shimla keu kumoka Luke 1:37 la. Timi no shimla, ipjeni kemu Aro no shimla keu kumoka ipla ke. Tighenguno no ninguqo Aro tsalveni, Aro kolveni, pana kuku shiveni. Tishena patenani, chikevi ipau chikevelo, shokevi ipau shokevelo, mkhakevi ipau mkhakevelo, pethakevi ipau pethakevelo. Ya kalepi, kalepi akomko. Wani kyo he khani ni tsüvele. Wani kyo he khani ni tsüvele. Wani kyo he khani ni tsüvele. Nono chakeu shakeu kyo menge. Nono chakeu shakeu kyo menge. Khaghi, ni shimpiza no kolo, panongu no ali shochikeu ye, ati shesüpu, ati pütüpu, ati shishiküpütü po züve, keke ono panongu, tukuthimo, kogho kithe, mshogo kithe, akhushu, aroshu. Kema shi, ningu no betha keu, ju. Ami yesa na shi, ami kasa na shi, piti khina na shi, ono shi piti ve, okho ve piti ve, ophe piti ve, o apuhuli piti ve, khonlan kya. Khomla, khonchou. Nighanve, ahu akuno, hiteju küsülana kiti thayota. Yaqanyuna, khashimshi, hasoba kepi. Khwasewo, hasoba kepi. Khatsakaka ni philana, chakibo sinepioba, kemu kina bono kaishi bole. Iphilana chakiba, yakhiba, ipu pioba kemu ishi bole kete. O philana, chuchebu, shochebu, heji, heji, ado, kete, akha, ambe tomo ne thila. Ike o philana site, he, akitibo na, he, akushinjebo na, he, chuchebu kumana, he, shochebu kumana, ipi philana ke kumobo. Ke o zimne timi le te kai, o kusawa tiba, o bawa tiba, o pukhe tiba, o bon ba, ja tiba, tiba. Ike ma ne itu lo ne ja chukithe, ne chukithe, chukithe. Kyu la kibi shi ba ya. Kyu la kibi shi ba ya, kyu la khop na ya. Tisi mo ko shi ti la bi ti ya. No ne kiri la shi bi ti ne sha ya. No ne khai la shi bi ti ne sha ya. O no ko ti ne sha ya. Ono shikipivi tipau ye alo kulani kemu nna palauni, nna palauni, nna palauni, pani palauni make, nna palauni, ipu tishemi, kaplo, ni shikipi po nike, ninguno, kaptsalo, shaku ipa shaku ipa chono, ikikhola akikilishi, akilishi. Ipu tishemi, ine kilisi kela pa shi kuzile ngena. Ine kilisi kela pa ilo kuzile ngena. Kapsa püzü, puju peju lo timi cheli cheli, akichina hipau kipi kumlakeu, au kumlakeu kusikini, heji ye naji. Eno jua keu kikulu, tongono no, ningu phila na kipo khapa ni khapa, ikemu te ine shikela ta nenge, ine kila hawa nenge, yu chukusho ilo ye po kile po na, alu ko na ba, ta nenge, ni kula kini ye la ni. O America la akütsü tu lakhi kusau na wo kütsü pechu. Pana kütsü, pana ina ma hina jo, ina ke tono, pa kita shi tu ko kena. Kümtsü Bible hipau lakhi na pe pe ni ko tono, pa tsa kita shi tu tono sisa ko kütsü chimo shi. Hile hile sha ni shi. Hipau mo hile sha ni shi. Ashakha tsala, kukumu kelo ye timi qomna, pana kini mtho, kashipüzü, kagha kicheta, akichi kepu, akichi kepu, pesi pana kutipeni ke ono, timi tipaqo kuso pana kutsünenge, ike pana mo kape mana ipu shinde. Thessalonica akuko, kiu akite shi chukeno, itla kuhave, kiu akite chenekeno, kuhave, ike mo pana uye akupula, mtho kuhave. Ethena kukuno. Akichikhi kepu, akichikhi kepu khisa. Tipau pana kütsüpe keu no. Kushola kütsü kini kuso, pana kütsüpe keu lakhi mpa pe mo pe. Ikemu Beria akuku ye. Keu keu tsa kena, yakale pi, tishike kukela. Ipi panongu Bible lo church ke, panongu akuku lo. Keu Beria kuno, kakita, pani kuku, kai. Ningu shi kha ke pon shi nu no, Apu hipau lo kha tipau ye, ningu Ethene qo lo va, ningu Thessalonica qo lo va, ningu Berea qo lo va pi. Ono kiu keu shepe plau, kiu okütsa neno, omlo kilo khentu. Kiu okütsa neno, kokule pe neno, okipu lo kitholo mo ke. Ike okule pu kumsulu pe chen. Oshikulu le, ongulu le, khalu khalu, kungalo o, ishipeni ke okütsa ngai. Jisü no palo irikemi kümtsü shou, a ubenu, a kinshi. Ishi, Batam khurla timi khatene toku shou ku. Ike, khaghi atugula rima bashikela, ishi, council kholo, line nishibu. Küsükinna tipau vecheo kela, hilo hilo mapu, Jisü pelo oshi Presbytery, ishi shijibo tipau kola. Pu, ne, Luka tsa kipu akihe pidi, ajo shikita jeno, pidi lakhi lo jeno ba, Jisü na palo, yem kümtsü shipidi, ike Jisü na kosho au be, ike. Ena shipidi ze, ike ono no, amo, Jisü, tsar kime Jisü, or kime Jisü, pape me Jisü, ke shiba sa ke. Ono, Jisü la timi kosho au vekela vim khave ike. Ningu Jisü chau ye gani ono, timi kümtsü kula, pokhane ni shimon. Ikemu ni veche si ke, veche pish beni bi. Ningu shipo. Khare revival tırla, kene kene ika ke nam. Hakikam kono, council kono, la ishimo ko, ni veche vekela. Jisü pulo shi, Jisü no shi, Jisü no shi, Jisü shi, veche si, ipe chipo. Ningu shipu shike. Ile Luke pidile pepa keu ye. Timi kümtsü pu sila yana. Shiki pezi peni keu, shi pezi peni keu. Ashi kisa o kisa ma pu sila ye. Sila timi kümtsü shu pa u bepu. Timi kümtsü ke. Kümtsü la lilo ye la she. Pala au no ti kuni chuna ke kana pala pu, eno pu, ishi pisi lo, yo, ishi pisi, pai inga, inna pa puri ngena, inna pa zilo ngena, ni lo sa ka kum ti kiri ni ko lo sa kum ti shike pu, inna pa zilo no, shiki pi pa lo no, itu ba sa ke tana, pai ke, pa ne ko tu mu ke, ampu, alo, ni o zile, to mu chu mu ke ke. Opele shi pisi penike, opele photo penike kuzule gani. Nna pa phuwa sa ki kutono. Mukene, Isaiah kela ki, ajo bidi sumo. Le pe pa kuno, no no alu he deve kyo hine za kuno. Akutsu kalo no, opkum chu za kutolo, apina de shapini ni ba. Ishi bani. Isaiah kela ki, ajo bidi pun ba sumo. Nongu ahu he pideve keu, zaku tipau no, xine tipau no, okütsüka no, kümtsü kutolo, aki tipau no, pesha thani ni ba. Tishimo, nongu no ino ina ye, ino oshi pideve no. Oxine pulütsü no, oshi pulütsü ne. Keu keu pa ko shaghi no, shi pulütsü ne, ipitsü. Eno ito dolo apagha kumkela ighelo akeko, tipaqo, eno compare shi tsü akeu ye. Nye nama na apagha kumtha. Kemu Bible philukela nama ne, kinyimi kijem, kemu pa ye apagha Bible. Aka akini kumtsu shipu, shi Bible. Zatu shi chekimi, doctor nurse mkütsü, dawai aka akini kumtsu shi Bible. Ike pano Elisha lo pu. Elisha kichilo na, o ba kuchuyo lo. Kuthu tini Jordan ko kila na kuchuyo lo ishi kikyola. Jisü jelo na aho jelo na azu kuchu pinga aza zile. Ike nama neko paka piyene shi lo ishi. Ike to lo na apaka ipela ipela ga yola. Atimizu khana bate api, ma atimizu ne zanyo pi ikete, api khora kuku, chishi khele. Ami tumu tishi, aku tumu tishi bu, shimla ku yeri ku, kumza kusha ji. Ikemu alono, ike, nya wo me tishi ku, yogole ne panshi, no mo hatu tele, yokho ku shi la ke sai yogole, pokha shi ne panshi, dima pula kini. No, no pula mo kiri mo ta. Ike mo pano wala ya ke. Ye, akum tiktibu, akum kana bina, akum tubu ri ri shi. Akum tubu biya ke. Ai kum tubu kila. Ishi bu, pano ko hatu tolo. Ike Ike de sa kuha ve ke ila sa. Ike na akinishi pu. Akinishi pu na dau lakhi shi süsü ke. Pane kümza pele bai. Pamne ya kümza shi pele. Papu apu khunye. Ike mo pimna. Ike le, ila ipuna akinishi pu dau lakhi shi ntsike. Ike dau puna khun. Eno pai anu kili anu he imo yu to chum. Nzila da wana, nzila da wana ke mo. Ki ja ya. Shi kili ke mo, bokhom ke mo, shi kinter ke mo. Akzi di pera mo mo. Aza ko vi, vi va mo. Ipu za mo ka, ka psa mo ke, phone mo shi ke mo. Timi küta kumo ni nigha mo ni pepa ni. Aza ko api ti ko. Ike ile, aiza ke ra. O no no ihe te no ki o mo ko za ko ko no a ko tsa kala no kum chi te la. Api ti ko no le shopping. Ni pe ha ni la ke ko. Ti shi la mo ni pe la na ba. Ile shi te ni ke. Kiu kiu kusina sha, kiu kiu ma sha ke na a pu a lo na. Ni pa ko le ni. Pa ko le ni. Pa gholo veni. Jisü gholo vepu, a gholo vepu, pa jelo ni ke, itila ishi jo kuna veni shi. Tava ni shi. A khan pen hospital ma vilo kona. Iki ma ya ngela hapta dara ki zebe pu ko khala ni shi. Ino kumo. Anu kutsana, anu kukana, Jisü kukana. Jisü uno. Timi shipe pa nung shipe mo vengya. Timi khol pa nung khol mo vengya, pa kong ko. Ite opi, opi la ala kukan pi, ithaba mo pi, ai ku sha mo pi, ike mo o mo za pa ni.